បាទអនុញ្ញាតតំបន់កាយគោរពជំរាបសួរសម្រាប់ត្រង់ឯកឧត្តមអស់លោកស្រីនិងកញ្ញានិងបងប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងតែរងចាំការឡាយជ័យអំពីសមាគមស្ត្រីដើម្បីសង្គមផងដែរដែលមានការកំណត់ចាប់ពីម៉ោង 8ប៉ុន្តែដោយសារនៅពេលនេះគឺយើងឡាយចាប់ពីម៉ោង 8កន្លះផងដែរតាមពេលវេលានៅកំណត់ដែលជួបជាមួយបងប្អូនថ្ងៃនេះសមាគមស្ត្រីដើម្បីសង្គមបានដឹកនាំក្រុមយុវជន នៅក្នុងការឡាយដើម្បីស្នើសុំជាមួយនឹងរៀបរដ្ឋាភិបាលក្នុងការបញ្ចុះតម្លៃជាមួយនឹងទឹកភ្លើងនៅក្នុងការប្រើប្រាស់ផងដែរខ្ញុំបាទឈ្មោះសុកចម្រើនជាសិស្សនិស្សិតដែលមករៀនដែលមកពីខេត្តតាកែវដែលមកពីខេត្តតាកែវដែលកំពុងតែសិក្សារៀនសូត្រនៅក្នុងថ្នាក់មហាវិទ្យាល័យនៅក្នុងរាជធានីភ្នំពេញផងដែរនៅពេលនេះខ្ញុំទាំងអស់គ្នាពិតជាមានការលំបាកយ៉ាងខ្លាំងផងដែរនៅក្នុងបរិបទនៃជំងឺ Covid 19 ជំរាបសួរបងប្អូននេះបាទជំរាបសួរបងប្អូននេះបាទជាបាទឈ្មោះរុនចន្ទសមីជានិស្សិតបាទសិក្សានៅបាទសាកលវិទ្យាល័យបាទភូមិភ្នំពេញពីខេត្តតាកែវនេះដែរបាទហើយកាលពីបន្ទាន់មានកូវីដបាទគឺយើងមានការងារសម្រាប់ធ្វើដើម្បីបាទជួយសម្រាប់បន្ទុកបាទគ្រួសារហើយបន្ទាប់មកនៅក្នុងពេលនេះផងដែរបាទគឺយើង ជួបផលវិបាកខ្លាំងបាទនៅក្នុងពេលដែលប្រទេសកម្ពុជាយើងជួបប្រទេសនៅវិបត្តិកូវីដ-19បាទយើងបាត់បង់ការងារបាទហើយណាមួយវិញទៀតគឺយើងត្រូវសិក្សាអនឡាញហើយនៅផ្ទះពេញមួយថ្ងៃអញ្ចឹងយើងអត់អាចទៅណាបានទេទៅសារតែបាទកូវីដយើងខ្វាចមានការបាទចម្លងហើយមួយវិញទៀតគឺដើម្បីកាត់បន្ថយបាទអត្រានៃការចម្លងជំងឺកូវីដនេះបាទគឺយើងនៅផ្ទះអញ្ចឹងយើង មានការប្រើប្រាស់ច្រើនបាទអញ្ចឹងគឺយើងមានជួបការផលវិបាកច្រើនមែនទែនអញ្ចឹងដោយសារតែឃើញនៅការដឹកនាំក៏ដូចជាមានការប្រកាសស្នើសុំទៅដល់រាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជានៅក្នុងការកាត់បន្ថយបាទឬមួយក៏បញ្ចុះតម្លៃទាំងស្រុងបាទទៅលើទឹកភ្លើងនេះផងដែរបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបាទជានិស្សិតក៏មានការបាទ ចង់បាននៅការកាត់បន្ថយក៏ដូចជាបាទការអនុគ្រោះទាំងស្រុងផងដែរទៅលើបាទទឹកភ្លើងនេះអញ្ចឹងហើយបានជាបាទថ្ងៃនេះមានវត្តមានរបស់ខ្ញុំចូលរួមជាមួយនឹងបាទអ្នកគ្រូដែលជាប្រធានសមាគមស្ត្រីដើម្បីសង្គមនៅក្នុងការបាទស្នើសុំទៅកាន់រដ្ឋាភិបាលក្នុងការអនុគ្រោះទៅលើទឹកភ្លើងទៅតាមអ្វីដែលប្រមុខរដ្ឋក៏អាចជួយបានបាទអាចអនុគ្រោះទៅបានបាទអញ្ចឹងជាបាន ក៏មានការបានកោសរសើរចំពោះអ្នកគ្រូហើយចង់បានអនុគ្រោះទឹកភ្លើងនេះអំពីប្រមុខរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាផងដែរចា៎លោកខ្ញុំលីដាតំណាងឲ្យសមាគមស្ត្រីដើម្បីសង្គមនិងជាប្រធានទឹកមុនយុវជនធ្វើការងារសង្គមកន្លងមកនេះខ្ញុំតំណាងឲ្យបងប្អូនអាចនឹងស្គាល់នេះខ្ញុំដែលជានារីទឹកមុនបងប្អូនទៅរើសម្រាប់នៅខេត្តបន្ទាយមានជ័យខេត្តកំពង់សោមមណ្ឌលគិរីកំពង់ធំ នៅរាជធានីដែរក៏ប៉ុតក្នុងសាលានេះគឺខ្ញុំគឺបានចាត់តាំងសម្អាតបរិស្ថានរហូតមកជាមួយនឹងក្រុមតារាចម្រៀងដូចជាបងអ៊ីណូជាមួយនឹងកូនចាន់ឡានកន្លងមកគឺយើងធ្វើតែការងារសង្គមផ្ដោតទៅលើផ្នែកបរិស្ថានតាមពងឈើនិងសម្អាតបរិស្ថាននៅតាមបណ្ដាខេត្តមួយចំនួននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាហើយថ្ងៃនេះដែលខ្ញុំមើលឃើញពីផលវិបាកទាំងអស់នេះបងប្អូនដែលចូលរួមពាក់អាវលឿងសម្អាតគុំស្ត្រីដើម្បីសង្គមថ្ងៃនេះ គឺមកក្នុងបំណងល្អក្នុងបំណងមួយគឺទាមទារឲ្យសម្ដេចជាពិសេសសម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែននិងប្រមុខរដ្ឋាភិបាលចាឲ្យកលិចមើលពីទូអំបែរបស់ប្រជាពលរដ្ឋដែលកំពុងតែជួបសពថ្ងៃជាពិសេសគឺបងទៅលើទឹកភ្លើងបងប្អូនឲ្យគ្នាអត់ប្រើមិនបើយើងនៅផ្ទះទី1ទី2យើងនៅរៀនទៅផ្ទះអត់បានទេទៅផ្ទះនឹងមានឱកាសគុំខ្លួន14ថ្ងៃ អញ្ចឹងចង់បញ្ចប់គឺនៅផ្ទះជួលហើយផ្ទះជួលយើងត្រូវប្រើទឹកភ្លើងដោយសារយើងរៀនដោយសារយើងរៀនតាមអនឡាញអញ្ចឹងបង្ខំចិត្តគឺយើងត្រូវតែប្រើអ៊ីនធឺណិតយើងត្រូវតែបើកកុំព្យូទ័រយើងត្រូវតែបើកទូរស័ព្ទដើម្បីបានរៀនសូត្រអនឡាញតែយើងមានវត្តមានតែបើសិនជាយើងអត់ប្រើប្រាស់សោះហ្មងយើងអត់មានវត្តមានអ្នកបានចូលរៀនទេអញ្ចឹងមិនថាសិស្សនិស្សិតមិនថាបងប្អូនជាពលរដ្ឋ កម្មកររោងចក្រទេបងប្អូនដឹងហើយថាទូបំបាក់ពួកគាត់ស្អីខ្លះមិនចាំបាច់ពួកខ្ញុំរៀបរាប់ទេប៉ុន្តែអ្វីដែលនាងខ្ញុំឡាយថ្ងៃនេះនាងខ្ញុំចង់ជម្រាបទៅកាន់បងប្អូនជួយលែកមិនសែទាំងអស់គ្នាភូមិយើងនឹងស្នើសុំទៅដល់មុខរដ្ឋាភិបាល
ở miền ca lực lên từ lời ca bằng lại tập lớn chung với chị vô rồi mình thay cùng rập nam mũi để rót ai thôi tới ban mình thay hai sắp phía rồi mà phải phía rồi đọc phía rồi rồi còn giờ này đây mình cho còn bán khai còn bán này xong khăn ở tại đây rồi thay kịch bán chưa chả nâng dục trực đại chủ mũi ca lùng bạc ở bọc với chị vô rồi đây cùng chụp sắp ngày chấm chuẩn lọc về pi sạp ở nam và sân chị cùng miền ca đó sai rồi còn mình miền chụp lại cho lại tọt nam mũi phía rồi thay kịch bán thế dương khi nhung tỉnh ở khu đại chiến thì rất nên chia cầm lái dùng chúng nên khi nhung tỉnh xung mạng phơi nhạt đập bay ở đại tây khu vực lai sầm đại như vậy mình trời hôm sai trẻ bạn chỉ gặp anh nhé đại dương khi nhung tỉnh ở khu này chỉ dùng chúng xong group chung vô sầm đại các em hành sinh ở đây đây chôn sai như vậy đơn trai này bị chia cắt cam bị chia nhưng khi nhung tỉnh ở khu này bất chi miền ca bị mạng nơi khu nông bạn đập bắt này dùng người covid đập làm buồn chỉ vì sai thời tiết chỉ vì sao tới tiết đại sa đại con đường pin ấy bị chụp chỉ mùi nó bạt đã bọt chỉ covid đập đầm buồn và sân ba sân đá cái đôi chi và một đi đoạt thạp bị ba lục bàn khơi chỉ mùi đường cả lại vì tổ ni xôm sân đá chui từ tam là tập hiệp đại chui bàn và tụ bay chi dạng na dạng ná xôm đá chui từ tam là tập hiệp đại a chui bàn trong cuộc nhóm đại chiến sắc đại chiến đi sắt đại mà riêng ông pi khách ngay hay bắt đầu hay khách không bắt đầu khán sắc xa đầm bay chi từng peng đầm bay chi sơn đầm bay chi từng peng sơn say mình tại bên đó những nhóm tiếng ảo này cho luôn chỉ môi đi đoạt thập bị ba không cả tục scan đại bộ nhóm tiếng ảo này ở hiện trên bị cài tiền thế bộ nhóm tiếng ảo này ở hiện trên từ nam mà nam thế cứ nơi tại đồng tiền thế đồng bay cho luôn tục scan đây chủ người bị được covid đập làm buồn đi phòng đài trong chủ đề tại khang thập bị ba còn đối chiếu bom ôn một chủng luôn đại ban phòng bắn chê cha chê được không thay ai còn phụ dương cứ phụ dương ập ban tại bóng bầu sân công tê bom ôn chạy không niêm phụ dân chỉ bộ rốt khám ai không niêm dân chỉ dùng chân khám ai ở vầy đại chế tục bằng bạc không nông phê đại kia lục bạc mùi ní cư dân tới ta nhỉ dây hay những to ba rồi còn hiên krop cho hiên tiêm tiền nữa ở vầy đếm luôn ai lục bạc đôi nhầm chế chân tầm đại ca mùi ní covid lên sầm khăn đây ở vầy đây sầm khăn ai ấp miên anh nhầm chân trong hình chán cứ đôi chùm rớt như ai bộ rốt tỉnh ốc nghị mơ rô lôi nghị trên tiệc rài chân tầm đại ca mùi ní cứ bong ôn covid chặt đặc bài này của mình nó bay đến nơi mà cả lại ăn miên ấy nhang so ăn miên lôi băng thì nên kia ăn miên lôi băng tắc lưng ăn miên lôi băng tục chua xua thang có nơi ban ở bắc chi mình ăn nơi ban này nên xin mặc ban này còn mình ăn nơi tục chua tiền ban hay còn mình ăn nơi ca tiền ban này cho mình cho gọi là đa ro ca cái với đồng bay miên tại trình đồ nó bay nước dương nên phải cho mong chúng mình ca cho lo thì người covid đau của bố này mình chơi xua thang bộ mai băng ôn chịt xe rượt thạc thì bà chả xong mình ta cái lệnh mơ tôi cũng bạc mùi nên cùng chăm ai dù bị chân xe bản thân xong bà rồi cả chăm ai dù bị chân cọp cho tên cùng thân bản cất hạ vì chịt đồng nó sai mình ai thì chẳng nên khi nhóm khi nhóm khi nhóm chìa bộ rồi thơm ai khi nhóm khi nhóm chìa bật thiên xong mà cũng có đôi chìa đồng nàng ai dù bị chân chả chẳng nói mùi nít nên khi nhóm xa xong tới xong đại cơ đôi chìa rượt thạc thì bà xong mình ta như chất đức đạn nên quay chẳng nè ở miền đồng nai sài chúng vua vô rốt từ lớp tập lớn trẻ ao hay tài ban mình thay cầm đợt nè bóng ổn trẻ cứ cho từ tôi cho từ ảo sầm khăn ao từ miền ca lớn lên cái đôi chi miền đồng nai sài khăn sầm đạch mà hay ở chúng vua dân khi từ ảo kia cùng miền chất rồi còn cùng miền cùng nứt đồng ca bắt bao rồi còn miền cùng nứt và chăng to vai chúng người đi ra thành ba ở tê phụ dân phơi cái khung đồng nó là ó phụ dân phơi cặp đôi chị thật còn nát đó liên quan thay vì bán được cái nên chụp được quạt hạt từ ở mỹ phụ dân phơi cùng miền ca ở to ve rồi có chụp một cái như này phụ dân phơi đời sân tệ vị thí na sông đời đời không nên dân chỉ vô vật má trẻ dân na sông đời tụ cùng bạn được luôn ai chụp chân thành không thay rồi dẹp pp sạp đá ní đồng năm nít được ban đăng đo sầm tại nhiều rộng một trời không sáng cả đôi chi của một rộng thạc thị ba là trẻ ban đăng được miền đồng nạc sai chặt chặt chi viên và sân chỉ không cạnh đấy nơi ta mình miền đồng nắng thế dân khi nhung chỉ dùng bị chốn khi nông niên dân chỉ còn rộng mái dân được phơi nhạt đặt tại không ca lai sầm tại được bay ở miền ca lực lên nên đồng nạc sai ní ở chi ai cái xa đại của dân ban đưa sang bị đại cô rộng đại ban ai cái phiệp được cho luôn khi nông ca ở sna sông tây khang ví dụ rộng thành tây vân sáng nâng ở rì rộng thạc ba trẻ nên chia sẻ nam hiện đại được bao nhiêu chia phô rộng tại quận ban ai cập hiệp nên trên đây xong bom ôn tỉnh ốc nía chưa lại những xe qua miền mùi nít chung từ đó ở sầm đạch ban đăng phòng bạn
ហើយបាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នាគឺរួមចំណាយអញ្ចឹងយើងអត់អាចបាទ
hàng khi nhóm ba dương khi nhóm tự ác nghĩa cái đôi bóng ôn tự ác nghĩa đây ba cứ ác miên ba từ phơi ca ác miên ba trên tận nạp ban chẳng hay ca chậm nay cái đôi chi chậm nô nó cứ ác miên tê bóng ôn nó chậm nô ác miên tê hay ca chậm nay nó cứ chờ đây ba từ lời là ha ba từ lời tự phơi hay chậm nô nó ca pra pra tự phơi nó có can là ba chẳng dương khi nhóm tự ác nghĩa ba mình xa xong ba tự đọc được một rốt mà ca ba nó cứ tự đọc tự phơi tự tam cầm rất là lốt ai chú ý của dương bàn và tự ngọt này. Chà bọc ôn chú lãnh sẽ chung phố ca sản xuống. Bởi xin chị bọc ôn chị phố lạc đặc tiện ớ đại miên bọc nó cho luôn. Rồi cơ quan trô lưu ca sản xuống bọc rô dương khí ôn bọc ôn ạc mọc đó tí tăng. Cơ đôi chị rời dạp bệnh bệnh ngay cái đó. Khang sản phẩm dương chịu sát khang công dương đừng chủ riêng ngày để dựng đại nhạc tới khang ở sầm đại như ở bên tây ở miền ca lớn lên trong cuộc thực lớn chung của chị bồ đoạt đại của quân tài chung bị mất nâng ba nhà hán nâng về đại ca chủ người cô bị tập một bốn nâng mau tới cam chia dương chà đời xa ba nhà hán chủ người cô bị nghị ban cho một đó tới cam chia dương cục giang cộng lại rồi lại pizza tới không mai rồi chà chương đồng đại ca nuôi ni sâu bằng cục mai bằng ôn công rủ bố chú lục ni công rủ bố tay chè chè khi ni công rủ bố tỉnh về nhẹ tha ở vai trợ rừng co cơ thể phụ khi nhông chia nẹp bóng bồ sống cùng bóng ôn thời trang tha ta cùng với bài na hai tha bóng bồ cùng với bài na hai thời ca chi chuẩn cùng với bài na hai tha bóng lệch bóng lai to và tê chiết trẻ cùng với đại phụ khi nhông phơi đi cứ đắm bay bây giờ rôm rồi bắp bây giờ vừa hoàn thành ở nỉ khang xem ai cùng sát tay đồng bay sống cùng cọ bán cậu ban phơi kết hạ ca chỉ muốn nâng ao cá cái đây sinh không thì sắp cầm bị chìa đại ở đằng non đài ở lục ở nội dụ diên đại sa trả đại ban phơi kết hạ ca đang hạ ban xem tiếp đại chỉ dùng bị chân cầm dùng bị chân đây khi này từ trên đây ở cả nhà sa nên cứ nhà sa sầm khăn một phần nâng cấp đây của cục trồng cua bồ rôn đại của vùng để chụp bánh hà lơ bánh hà cả bông tật lơ nên trả chấm khang ở khi mà xong mấy chia ra thì bóng ổn trả chấm bua kẹp lớp lên chấm bua thì nếu kia chấm bua ở lại mà hộp làm lại là ai ở nắng của những cân hàng về mình ăn chấm ở vậy để ăn cứ nếu khi nâng không như bị chân thì ăn nên sẵn không tha sẵn đạch đừng miên chụp thì nếu ca có đôi chi đồng nào sai chun đau như bị chân nâng bị chia bồ ra thành mùn chả đập bay chi kết tử du đại bằng hang phi kết tử du nâng ca sờ lanh dục chất tục đại đo phi chi vô luận nâng nâng ở đại xa nơi đồng lai nơi ca đặt mâm rập bao sầm đại to tới một tiệt chả nông niêm dương khi dương chia côn thưa mai nông niêm dương chia côn chùm ngón cào chả sông khăn tay ở phai tô chùm cô cầm hoa chì côn đại bằng ôn vô chở lõm chả vô chở lõm là lơ cầm dục chân sơn tây là mấy dừng cúng đại ban kết tha cầm dương chia cầm bẩm ô sừng cúng tay bằng ôn tây chan tha bộ trong ai lương đi cứ cùng đại miên cùng hôm nay mua chun chung bộ chia phô ra cả đôi chia bật chia đại cứ ở đây bông ôn cứ miên đại ca phô ông pơ lò chui một đôi chung vinh thư luôn hay những vừa dạng này chia bật xe đo ở bãi đi than chạy trong dương cứ bắt phơi càng đi bãi đi than cả lòng mau tăng bì tăng bì ở toàn lại tên chia sở máy của mầm ấy hả chạy của dương con ta sở lãnh hay phơi tăng là đặc biệt để luôn ai miên hay có số bao công đó là bong su rèn đặc ban tay tại chui ở tham ro sẽ cam ở biết tại trong những chân sự tray đồng bay sầm công ban với cứ quan tay để con tro mình hai tay khẹt na rồi có đồng bằng na để quan tay để chui từ lưới cam trên lan mình dọc lại chân luôn trẻ chui từ lưới cam nhằm mà hai đôi chìm co đôi chị ấy những cứ khang bong con chui là hồ khang bong lục nghe su rèn đại diện thực hiện trong hôn vì đặc công thèm hai cậu thay đi nhưng trong nhưng khi nhung cậu bạn điệp trong sẽ khai sẽ lá đài ở miền ca châu luôn chỉ việc mình kể du đài ở lục về trẻ bận đất trẻ ông nga về trẻ bận đất của mình đi đại ban ở đó là ăn sát thay đó ở dùng chung chung nón thay đại phụ quất sơn lanh đừng ca con tro từ đó lục hủ và lòng màu trẻ hai quất cậu bạn đó là các đó tê tăng sớm đẹp ở trong dương khi nhung ban bằng ca ở sự khai sản lát lan đầm bay ở ôn ôn đại chi sơn thị sơn đại lan con bị khai nên mà đi nông nông bay nhé cứ dương bị ca ở cũng lấy chất cả đôi chi ở bằng ca nông mê đi thay thay ở phụ quát miên đầm rock là phụ quát tất lời là một trẻ chẳng sớm mẹ công sơn tây đầm bay sơn công bằng ca lan nông cô bằng non
ជួយដល់រាជរដ្ឋជួយដល់ប្រជាពលរដ្ឋលើផ្នែកសេដ្ឋកិច្ចចា៎ថ្ងៃណាមួយក្រុមសមាគមស្ត្រីដើម្បីសង្គមនឹងរៀបធ្វើកម្មវិធីថ្មីៗតកតងជាមួយនឹងការអប់រំតកតងជាមួយនឹងការអភិវឌ្ឍដល់ប្រជាពលរដ្ឋលើផ្នែកបញ្ញាលើផ្នែកកសិកម្មសេដ្ឋកិច្ចពង្រីកសេដ្ឋកិច្ចក៏ឲ្យបានច្រើនព្រោះសពថ្ងៃខាងសមាគមស្ត្រីដើម្បីសង្គម ក៏បានជួយដល់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋទាំងអស់ដែរគាត់ជាពិសេសបងប្អូនដែលចប់ទី12គឺគាត់អាចឡើងមករៀននៅភ្នំពេញចា៎រៀននៅភ្នំពេញទោះបីជាមិនថាគាត់មិនបានប្រឡងធ្លាក់ឬក៏ប្រឡងជាប់វិញគឺគាត់អាចមករៀនបានហើយគាត់អាចរៀនវគ្គខ្លីៗបានចា៎មានដូចជាឯកណាហ្មងបាទជាការប៉ុណ្ណេះសមាគមស្ត្រីដើម្បីសង្គមក៏ដូចជាអង្គការក្តីសង្ឃឹមនិស្សិតកម្ពុជាដោយ ឃើញស្រាប់នៅក្នុងឆ្នាំនេះគឺអង្គការបានផ្តល់អាហារូបករណ៍ជូនចំពោះបងប្អូនដែលជានិស្សិតបញ្ញវន្តដែលទើបតែនឹងចាប់ថ្នាក់ទី12ថ្មីថ្មីប្រហែលជាង500នាក់ជាងដែលទៅតាមគ្រូបណ្ដាសកលទាំងអស់ដែលពួកគាត់មកតាំងពីខេត្តឆ្ងាយៗមានដូចជាស្ទឹងត្រែងកាចេះព្រះវិហារដែលមកពីទីតំបន់ឆ្ងាយៗដែលពួកគាត់អត់មានលទ្ធភាពរៀនជាការពិតណាស់សមាគមស្ត្រីដើម្បីសង្គមក៏ដូចជាអង្គការតែងតែផ្តល់អាហារូបករណ៍ជូនចំពោះបងប្អូ
sực xa riêng sốt bật to thân ạ mà việt thân ạ mà hai việt lại chẳng lịch đề ní hai cư chìa cạp đó rồi bỏ xe mạc cung sở trí đồng bây xin cung dương khi nhông dương khi nhông tiết lạc nế xong mình chạy cho bộ bóng ôn ở lục lục xây mùi chùm luôn đầy miền ca chua cho lắm thầm dương khi nhông tiết lạc nế cư chìa nẹ đầy bồng bồ dương khi nhông xong mình chạy dương khi nhông xong mình chạy cho bộ bóng ôn ở lục lục xây mình mềm thì dương khi nhông lên tài quan trô dương khi nhông lên tài quan trô trong cuộc cả đập nôm rồi bỏ phần mục đi rọt thả vị ba đầy miền xâm đại ở cam hà xin áp ở đây đầy chú nâng cả đập nôm và có đ có tới phim chiến thắng vây được bao sầm đan cứ dừng nhom nơi tại quan trôi dừng nhom nơi tại mình play quân chụp phu đã được no mình play quân nơi sầm đại tây đại tây đang no mình nơi sóc sầm được phim chung phòng đài nhưng mà rồi ngay cứ chia công tác mình được không sầm áp cùng strength bay cùng mình ở đài hay tới bớt sân chia để bị cứu xa cái đôi chia để sống ở cùng cái đôi chia với chia cô rót có được tam tiền từ quan miền cảm bị bạc tràn họ bị bạc đôi chia rừng tắt rừng lơ hay mũi tiết bà sân chia tí mũi nè con chuột tè con chuột tè kia xong lực lang gì mình tí con lại chuột tè kê quát lần là thằng kê mất ở chi và cam rong quát mình ai cái trên cái rô xì bàn tiền hàng cái chẳng hay quát nơi tập không tè chuột nữa như vì là đã tham liên tại cũng lang lang nơi chừng này ca pra tập lên cái càng lại mà thì tới từ pin một ngày từ một ngày cái càng là hồ thấy dướng với mình ai rồi chúng nó ban vì càng nghĩa từ dân chân ta cái cứ dân thầy và làm tập hai được thầy nên không chết nữa thầy nên không chết riêng tới những anh tròn rô anh tròn chỉ mới của thằng là cài cả hai một bàn được chứ này ở trong này ca chủ bị bệnh mình thà ở bên trên chiết mình thà thân là đất non mình thà bên trên cô rồi thế chân xôm chia bị xe ở đây rồi thà kịch ba cam bên trên meta bị cha là nè những việc chất tục đặt ở clan bằng pot chấm bùn bên trên cô rồi cái chân lon chấm với covid ok từ tua score thà giờ những cái là cái chân lon chấm với covid vận tải những cái nơi tại bắc đăng nha bị bệnh môi trường luôn từ can ở đây rồi thà kịch ba đặc biệt với ca bị cha là đặc đặc sai từ chung bên trên cô rồi lớn tôi cũng bạn của bác phụ quan đại của công đại phải cho một bờ sân chỉ khi nào cạn nơi dương nơi tại miền cồng bạc khác nơi tại ca chầm nai ca lang được chưa nên trong mình trong cứ vô ra tỉnh ó lên cái cô với tỉnh ở đây đây tầm khăn cứ lai ca tra tra lai ca chầm nai phải chăng ngay được bác phụ quan trẻ chỉ biết xem vô ra môi chầm nô này có đặc biệt lại chầm nô với chỉ cần có rung chạm chân xua thai phụ quan ban tại chầm nô là được kê được anh bên đi nhận được nông bên nhận được miền lôi miền trọp sầm bắn vui chầm nuốt anh cất tha bia mình thông tâm này vận tay bông bông thời chăn tha bô rót tham ai đa chủng vẹn thì nếu kia sân tại cao sốc cùng muốn hiện rồi em bông bông nhẹ khăn mình toan cho được ở dụ không ở dụ trong tàn bần đọc cho năm nên chụp vẹn lôi công si bà tại đây ra quát thở vô bông luôn một tô bông luôn tủ sạc trả tất nói nên cứ quát ban chủng vẹn kê bà tại hai chân cái lệnh mà bánh chồng vua bộ mai bông bông đài đài cập bông tài cất
mình là chỉ một trong những khi ông chân xong bằng ôn chụp cái tờ trong những khi ông cùng miên cùng đất ác rồi có cùng miên chất phơ rương đi lan đập bay rồi bay rồi có phơ rương đi lan đập bay này bây giờ rồi bảo cuộc chiến tệ chả cứ đập bay bây giờ bỏ rồi hay coi chưa bây giờ rồi bảo rồi thay vì bảo đi khen điểm nơi khăn ông đầm nặng ca tay cặp công tại chụp bay nhà nè na chỉ nè đọc sai chung bây giờ bỏ rồi cứ rồi cái rồi thay vì bảo rồi có bố cô này mà nè đại hiên lúc đại cho khăn ông rương đại chui đọc bây giờ bỏ rồi khăn ông pe đại kia nghe là xong khăn ông pe đại cặp công tại chụp bị bắt này anh chân xôm bong ôn từng áp nền cờ lên mơ tả sai chỉ bị bắt đọc cho một bóng thuật đầm nặng ca covid ok từ tôi qua thay covid cho một đó hai phần tay bong ôn thấy mờ bà sân chỉ admin lôi phong nâng ta bà mình sạp để xa covid có sạp để xa ấp ba nhà đẻ chân mui nâng ta cua chủng nem mui nè chân bà sân chỉ dương nơi tay mình prom vô chân tục đại chủng mui nâng bị chia phô ra tế prom hai bị bán của người gần tay đôi chân nè đôi chủng rơi như ai bị chia phô ra hôm nay từ chân long chủng như covid chẳng đời xa của quân mình ai để sạp tay bằng ổn quân nâng crack đầm bay tới đó càng nghiệt phơ rồi có bất cứ ai xét đập bay ở khuôn anh em phải chầm nổ nhưng chân cả lái đi anh đại dương chủng rơi nhòi bò rồi bọc luôn từ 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 đó các anh chung sẽ làm mà đời xa không biết nè được nhưng lên phải tan chân nhưng chân đập nặng cam mỗi nít cứ cầm tục ai bò rồi cả ở pan hàn làng xong ở phòng một rồi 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 thả kịch bán meta cho luôn bây giờ nè đọc sai chung với chia bò rồi bây giờ nè đọc sai chung giúp bị chôn đại cầm bông ta chỉ bị xét sơn thì sơn nâng và chị ở camera luôn chạy camera sầm nóng rồi coi dù bị chôn chụp non môi nín chụp non môi nè xong cuộc mai bông on chị bị xét bông on thì áp nia đại ở miền ca control của đôi trong sna sông nâng control từ lơ ca sna sông bên cho đồng lai rồi có lơ lên bông lại tập lơ mi đá bông on ai mà đo tiền tăng sma cung rồi có bông on ai từ giờ bay bay ngay tiệt bỏ khang sa mạc công đường ban nhà chỉ xa chung từ bom ôn tỉnh Okinawa đại dương đường phơi ca đặt nhạc tới không phải ca lai sầm đại như rất một trời đời xa dương bà sơn thì không cận lấy không được dạ pe pi sa và đại được cậu bay ngay cái này miền tầm đăng rư co tầm nó sai ngàn môi pi rị rót hạt bị bán trong dương khi nhâm nâng mặt đặt nhạc đặt hàng vận tài bà sơn nơi ta cùng miền tầm nó sai dương khi nhâm chỉ dùng với chúng dương nhưng chỉ bộ rốt máy cứ cùng ai nên mùi cả lại để nâng vừa kết xin là sống tan được dạng đặt cả đặt nhạc tới thang khó tất cả lại sẵn đạch chả có nông cùng lòng phê chẳng lòng bị phí sạp ở đá đi chả bạn xe mẹ bọc ông bà tất cả khả nị bà chân ca bà cắt mặt thoi ăn cơm tập hơn bà cứ bận chi chui sập ra một tuần từ đó bà cô từ ăn khi chưa ra bà hai cô bà ca chui đi đây cứ bận chi côn bóng nặng nó thông thê bà là bà bấm bốc đi là tháp bị bà cầm bận chi bà nó không ca chui bà từ đó bận chi bộ rọ như bà phơi như này tầm bay ở bộ quần nghi sư luôn nó không ca luôn đấy chìm sát bà nó không bà bận tê nó không pê đây bận tê chìm bà dưới chùa bận tê nó covid bà dừng tự ban nơi đồng nát ra ấy cứ bên chiều ở khoan mình tên hai chiếc xe nó cứ xâm nhập và bóng ôn tại các nơi đều rút nơi mặt hà tạm tì rung khai nền ni cơ đồ chiếc tì cơ đồng phong bình và cứ dân chậm này cho ra một tên chiếc xe cứ cho rút chiếc mùi nâng và rìa rõ thả bị bà cao một chiếc nó không cả tốt xác nơi vui rút Covid đọc đọc buồn và cứ dân nâng tiết tại các nơi và chẳng thấy và cả pra cứ mình cả khăn là chẳng đâm bay chi và ca cắt bàn thoi nơi cao độ ba mà bóng ô tới ác nghĩa dương ba đã chặt ba sna sông ri là tháp ba cầm chi ba cắt bàn thoi cái đôi chi ba ai chui tầm sông tầm đo ba tới với tất lên nơi tu tiêm tới cầm chi dương tầm đo bóng ô nát ba bạn nâng ấy chỉ trong bị chóc dương trong tầng ác nghĩa đâm nàng ai trong dù chun cái đôi chi đâm nàng ai sma cung sẽ tray đâm bay sừng cung cái sông mê ta khăn tay phải tu còn đấy vì phục mai bằng ôn ông phụng mình chẳng ở riêng trong chẳng ở khnì sẵn không nên chưa chạy tha nên từ tu ban đặt tập hồ bắt gặp lại từ tu ban đặt tập hồ cứ chỉ tì mồ rận nát rồi bao riêng trong chẳng ở khnì mình tha được không còn là tì xa được còn mình tha được không đặt tập hiện nam mùi phòng đại ở vậy đây chỉ xa trong cầu riêng trong sông cầu nằm lợt cho phục bằng ôn phục mai bằng ôn ông phụng mình chẳng ở đây nơi không phải chỉ là chạy cam bị chi đây xa nơi không phải liệt cả bên đi có đôi chi nơi không bên đi bạn đã bắt nơi chúng người covid cộng đồng tại miền ca thì liệt đa có đôi chi cộng đồng tại miền ca càng là
ទួយ៉ាងកាត់សម្គាល់ផងដែរសូមបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋអស់លោកលោកស្រីទាំងអស់មេត្តាបង្កើនការប្រុងប្រយ័ត្នទៅកាន់ទីជាទីឆ្ងាយបង្កើនការប្រុងប្រយ័ត្នឧស្សាហ៍លាងដៃជាមួយអាល់កុលធ្វើការគម្រាមសង្គមមេត្តាពមហាការពារដើម្បីចូលរួមចំណែកជាមួយរាជរដ្ឋាភិបាលក្នុងការទប់ស្កាត់វីរុសកូវីដ-19ផងដែរយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាជឿជាក់សង្ឃឹមថារាជរដ្ឋាភិបាលលោកនឹងមានដំណោះស្រាយជូនចំពោះពួកខ្ញុំក៏ដូចជាជូនច
nên có đó đây sẽ là lãnh đất ở số chúng ta chia phố ra chia phía xe ở dụng chân chúng ta nguyên ít nhưng đừng tất tuộc ban đồng lăng sai là ở khang phòng phố ra thay phía ban chia phía xe cứ xâm đạch như dụng đoạn một trẻ môn sàn chàng chân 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 nhóm tình ác nghiêng và xôn với ca ác quân linh chủ nghiệp lia phục mai bằng ôn trăm bình sân chàng dư lông chàng tùm nâng lõ ra dạ bê ngay sai rư cử bê ngay cái rư cử phân tùm lông bê phí sạp ở đây này anh bà sân chia vùng miền ca chia lai top nam môi pi và một loạt happy ba t nhưng chương trình ở thanh niên nên một con chất với đặt với chị nhạc đặt tới khang không thể ca lấy na sông từ đó sông đại như rồi mình tới hải được trên đây sông một bài bóng ôn chuyên lại đứng xe với dòng na và đo xa tiếng ở đi chung từ đó sông đại sông ơi sông đại và đo đây mình ta ăn luôn đó trong dù bị chung cả đôi chia cô loạt nơi tay sờ lánh chia cô loạt trên đất đàn. Đối với nè, các nông nghiệp không nhận chế cổ rạc mai, nên không nhận cổ